Saluto ancora i cari, buonvenuti al nuovo episodio. Mi estas en diru industria parto della urbo do ne tro bela. Ciar mi decidis che do Amsterdamo estas fascina urbo, sed anca estas parto. Kiu in estas fascina? Kiu partas la urbon, formas la urbon anca. Do, eble oni tro alte taxas la bellezzon. Questa sancao. Ne bellezzo, ne nur mal bellezzo, sed ne bellezzo. Do. Ja, cai, mi devas diri che mi est sion lazza della situazio. La veteron estas bona. La tru disoligio ne haltas. Estas mal facile. Mi ne plendas, char. Homo en aliai parto della mondo. Fartas multe, ma pli bono ol mi. Tamen, mi ne povas diri che mi estas suffice gaia, odiao. Bone, resto con ni, cun medito con ni poste, danko. Saluton kai bonvenon al nova Zamenhof medito. Hierau ni analisis la raiton ne respondi, kai ne diru por complementi la hierauan mediton hodiau ni analisas occasion ciam oni ne povas eviti respondi. Do ni legos el tiron el iam presita lettero en 1903, quiu estas malfacila lettero, publica lettero de Zamenhof, quiu entenas privatan letteron de Couturat al Zamenhof mem, originale verkitan en la Franza, cun traduco, cae ni legos cae meditos cune sur la lasta paragrafo, quiu trovigas ie pagio 471. Cun granda abomeno mi ectuscis la temon, per cio mi volis neniam paroli. Mi ciam silentis. Char unue mi ne volis entiri min en polemicon con certa categorio da personoi, cae due mi gis nun ciam esperis che la conscienzo de tivi personoi fine eble vecigios, cae se ili ne pentos, sia in malbela in agoin, ili almeno cesigos sian constantan insultadon cae calumniadon. Mi petas pardonon, che mi fine perdis la pazienzon, cae diris quelcaen vortoin. Mi anta ovidas tre bone, cia amaso da coto nun estos gettata sur min, sed tiu signoroi faru, cion ili volas. Carai ciui, ni povas tranquille diri che citie Zamenhof vere perdis sian pazienzon, cion li tenis dum multa iaroi. Cai unu el la aferoi cioi impressas min estas la malcascigo de privata lettero. Cai Zamenhof giuste diris che tio estas granda excepto. Cai la lettero estis verkita en la Franza. Do temas pri la iaro 1903. Cai do la lettero, questo è anche ege longa, do la lettero de Couturat estis verkita en 1907, la decocan de januaro. Chi aline usis esperanton? Do li jam lernis la lingvon ecte multai iaroi, relative multai iaroi, mi pensas ses o io simile. Do, tio estas jam signo che oni ne volas stari sur la sama grundo por dialoghi, cai chiam temas pri supposata esperantisto, char gis 1907 ancora in januaro almeno ancora un estis publicigita ido, tio shainas al mitre extranga, char no, onine parola spri comenzanto, cione. Nu, bone, do ni attentu alla instrumento che un oni usas por comporti sia in ideo in char neniu instrumento estas absolute neutrala ec ne esperanto facte temas pri electo caido ja ni cun meditu pretio dankon pro via atento
gis morgau cae ciel ciam, antauen, sen fine.